agendo na janga nyora abanasiasa batatu gwekaini abanasiasa agera ko uri bagang'ate no kwane ri bagagwe kwana osako kwana oyo motoma yako imoko jaka ko chori oyo regeti omaetekero ko chori oyo regeti oinero konia ekiagera buno ko mokwana abangena no bara bakubona garati nkiera bana bateba gikotokorera gwetani euro ane go kiabatari yakaro igo ko bainyoria nganera na korete ngaki kabangena tianda baboli turarasia Amandazi twenzi toire chiro tuyoko na koni ejirani ya Tiga Amandazi aye agenda gutara customer egocha na yangira agore ngase o matenga njugo janko gese oyonje tima tiko senko gesari Abanasiasa kero monta Aonie Amandazi aye elina liobo buibora arorekane in Jesus name bari bago campaign omochando karasa banta bago campaign bataria babara rero ababono ngo somande bakoimo kambali go korabo igo monta ko uri baga nganjo monto ntoma getugi naso agatenko boriare go sengentoki ekiagera getugi nero moete genta kabeka mon ochaka go chori omete moina amachori go ekiagera era tamo etigenta kubeka mon oyo ko ete gento kabeka monu omorariere nando korero aserie talia Yesu. If you want to confirm 3 verse 5 Mika. Get the point. Take a step forward. Nimevipiga vita. Mwendo. Mwendo nimeumaliza imani nime. Chakutumaini sina wema wa kutosha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama Mogi mobuyo bwenye matukonko erale tintera tia matera ye kidini sato Nyasaye togo sabago sonoyomo na igoro toko genda ngakiare nebu kutogo soma ngakiere basi tota gocho nsabere ndandi Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu zaidi, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na chemichemi za maji, asante kwa nafasi ambao umetupea tusimame hapa, na asante kwa sababu umekusanyisha watoto wako wasikie neno lako. Leo hii mtumishi wako Martha anapoenda kuongea, naomba kwamba umuguse na kaa lako la moto, yeye asionekane lakini waonekane mbele ya watoto wako. Sungumuza na mioyo ya watoto wako siku ya leo, wapate mabadiliko katika maisha yao sasa na hata milele, katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen. 12 verse 15 Romans. 12 verse 15 Romans. Oro jikwaya beke buku koboko linda genda bwangu. 12 verse 15 Romans. Goka amonabwo bako goka lera amonabwo bakolera bono lero nkolera tole asengencho Moses takole tingaki tayo 7 verse 2 Ecclesiastes 7 verse 2 Ecclesiastes. Mbuya kogenda se enyumba eyevirero kobwa kogenda se nyumba y'omwega wo kwegokia
ya kiagero inoro moelio okero Omonto na bare moyo mbabeka mang'ana ayo ase chinkoro chiabo igwa igo twachaga number 1 torore buno mokutano okogenda erinde nayo nakwebori ng'anda isa gokwa ng'akibona mokutano onorarawe enyego gokora fucho nayo manyenga unachokipanda ndicho utafanya nini nakiakora tuacha number 2 tonagwake hesabu omatesa kalete ikurugu bosa karona ikira matanga esa kalene nongotaka naewa elinde yankonya kurandia kiati inko bange bibungo korubuone yongo ika karona somire sakara nabolio moika ngo manene ingamangana ndakwana agwenere nkeye urabone karona soma igona aroranga oyo Moses tanyorete montore kumubwata kwaboko gwa sukuru ekiagera enaroranga ga igetekera sire nga bali mwasoma aba mbasometi irenga isato yarengo ewa ng'ang'onya nyoro Omonto kumubwata koboko ondo chinga kichiaye abantu bandi mbakaburiringa no siringi moina kende kiyankebo lakini yakaro bwana gokia egente kiyankero siringi in Jesus name. If you want to confirm 1 verse 46 Yohana maita bantu mbali bachaire montakuliri kuminga moina agakingo banura yekonye moina oyo batongete moya korete ngaki na moina asorengereti ngakende kiyankeyo egente kiyanga korete ngaki nkero tago korera igo ngabona nganya saura go siseniri ngabandi nabataba igo obe okore mengoro karare merengaki andole mengare kiagara nabora kaniko ikaransa kakwatenenire kwaro sire yagara chinsango ikachiro goja konyerata gosi yaikire chivuti gwateba kumba marabo mire otoro barani okorengaki Biblia goteba ngati tonga ineka Nyasaye tali gokorerwe cheche ekiogo simeka na kiogorangai ngosomo mate nanya koereso yenyo 1 verse 46 Yohana nadenta ite moe microphone osasu ke goja 5 ikumuna gosoma okay Nathaniel yakamobolia ine gento kiyankero Nazareti Egoteba. Tigatebe. Nathaniel oria. Egente kiya na Kenya kurwa Nazareth. Egente kiya na Kenya kurwa Nazareth. Filipo akamotebia. Filipo akamotebia. Inchuorore. Haleluya. Abante kero bakugochaya tako igububi. Batebi ngakaboko na gokia inkorora more in Jesus name. Luka bakungu mbachandike tukuwe kunyagwijana nganta ketinganye ngamochiyo yombando ochi ngonde tayo nyanchete obe anda baboli akaroko lyomosi ngiokomera na masabo gosono neli na maji ngiota ikomera na masabe kiagana na masaba ina arabu gata maji ewa omonyo ne sukari ngigeko bekwechae tagwancha kusitago takangobo muya sabanto bonse nande gochikabo muya asayo monyene ekiagera buno tegeta abantu bagotogie bunuga netie abantu bagoito moyo materi naro gateri nga moyo mambite ko bamuna yakora denga ki yabon ewa family ya Moses mongina Teresa abakungu bonombe bangete baje bakonyuganyuge ande iroka gose rinde nkuebeto kabori onde gosoga tebonde onde raja gochira kubuna ine Teresa ngakioro chobora kaboko irete igo yani nkora ko kechieri yare kiasi ekerago koborio ko yiria mariga ayo yiria mariga korigereti Nyasaye in Jesus name 16 verse 20 Ayubu Mate nonyene kero kwa ibeiru onyene kero kwa famiru banto bonsi bagoja wakorratali ngama abera bakororera bakemba icha bararengo mane byairu byonsi ando mate kero bakugupara kugubakubona ki ngaki baira nayo kuruo
Tiga bikia murubo wikega kia taonde. Uchiabu tiga banyore. Lakini yoko kwa yoko bena bilisikira baba. Ngai baeta gaki. Aki abayibyaba. Bana toja gotika gotwara. Abugate chi statement irenga. Engiya nembe. Bana kokonyora mujando ne bwenzi. Abantu bachire tokageranga na mabera abarenta. Abandi mbacha komanya nganga kiense koratangaki. Mate nonyana matangaya. Family. Tali bonsi bacha nganga kia ya nyarekana. Aro bacha kororanga ki. Akia matanga ya korawa. Koetanigo. Nkia Abanasiasa bago kuana. Bana koko bamoyo. Igona na achire 69 kia to igosoma. Na achire 69. Nonyana basani bana nigo bagonsekerera. Teresa basani ba ombache bagosekerera. Inje nigo ngo yeria. Ono goko yeria mariga, oyeria mariga korigere tinyasaye. Haleluya. Ewano, aneiwa. Koko gero Omonto yeria mariga. Mariga ali ayatali goitekera chianga sirero. Aliga ali nyasako yagachase getono kiaye. Elindo go gachinga kiako ya muaga kerama, oyo gotaja ningo. Naye, oyo kogera, oitera mariga. Ewa 56 verse 8 Psalms. Omonene. Aye no manyete okonganya kwa. Monena aye no manyete okonganya kwane. Nigo sangeretia. Go sangeretia marigane. Okayabeka sege tono kiao. Ine. Ayonsi tali kiria sebu. Mangana ayonsi tali kiria sebuku. Bana goko wa moyo. Omonto tabase gukorera. Abo motaka, abe bunakoba, abe ntakana, abo muboraka, tabaise ko tebangoyo nyara bogarire na cyandikiriga. Elindoro rogo itera mariga. Tokaganga mariga ininsa bwakoerera. Akina kyo mata bande bakongainana. Inje no chiondere kende nke yora nkorere. Inje nyasaye ngo saba hare moyo. Obe 94 verse 6 to 9 Psalms. 94 verse 6 to 9 Psalms. Nigo bagoita abagoita ababoraka n'abamenyi n'ekintakana nigo bagokiita elyo bateba omonene tali korora amang'ana ayo nyasao yakobo tali komanya ayo nuona abamotamanyeti gento bono kabe nokomanya intu abaliri indi toraba abang'aini torakora ine oyo otongete amato tali koigwa ero oyo otongete amaiso tali korora bono kogokora kende gionsi manyang'o oyo otongete amaiso nakorete ng'aki naroche Teresa Moses igakuchinga ki okorora amasikani achakire kona gocha ase ababoraka nonya n'emigondo y'ekintakana yasikirwe n'eyababoraka kobono nyombo ondo anda chintakana n'ababoraka ase emigondo yabo okona goteba ng'akende nkiyo morankorere onye mugambi ondora okogambe ekina gientakana n'omoboraka n'omotaka ogokigamba bonatagete okerusi nka giasinyire maiga okerento obisi naende omogambi ogeseri korwa obisi gochika ng'ekiagera tarente tigento gete mogambi gokoba moyo 5 verse 10 and 11 Amos. Ogine kiaba gambi book. 5 verse 10 and 11 Amos. Monda chiko choruo batuleti. O nchie kenyoro. Ande wiro konyo kale application yakara ara mariko. E form yerite soeti. Omonto rumaega, osire rumaega olikwa echio boboraka. Oli osirire tukaretana kolikwa naba koreta application go chiabungari kwe asengenja tanjeta application rete ntangani kianya kobanga karati kan ebintu byinumbi bwate kasoro ngambi korete gosenga ki aye abantu ibo bageche ya okurwanirira ekena bantu igo bageche to mugambi okurwanirira ekene awase kegambero keregeita na bagechigwa nonya gokwana ekigwa bekire kiago gatiamo soma ento kerigire egoteba etigete abantu nigo bagechete ori okurwanirira ekene ase kigambero keregeita na bagechigwa oyo ogokwana ayekene omate bantu mbatageti kene abantu egento banjete ngendoki
omonto kobangaina omuya nabana siasa ere kabire oyo bwate besa natungaina ntora ategerro yo tabwati besa no nyugo chikotokonya iyo tawatenga na chiatokonye waenga walinena mukono mutubu au banyu nini nabo matoto koraigo arabu amatukabere na twasawatanga we wish we did what ngosomo asayo unakorengana mwatinda cheira abagambi unakorengana mwatinda cheira abataka abataka mwabatinda chirinse nakobaure ngano yabo nebe ekero moraga chinyomba chia magena amagena nara lya kuruma lya kani timogo chimenya nyomba itokomenya na ekero mora simeke emesabibu ekero simeke megondo yao chindagera chinyinge omaete tokonyu divai iwa iyo kwagache nyombo nyekore amana nakorentero oborwaire obono borabumboli bwa barogi amaliga ali abataka bakona kolera nechintakana nababoraka amana nayao nchore erinda boborwaire erindo ruare enyombero okoraga ya kifahari erinde gekona koera ochakere bosongo medivoti yacha nyagitari chiri chinene chigosinye onjoke agende tenueki otebi gutaria onjoke agende Eldoret otebi gutaria ayegasi yawo na wonjoka na chinyagitari ne nyomba no aere kare gochigora rio moteigoro omayeteigwa libagari okorie ndagere ligwe chandeire ekiora rie kenge na mariogo wana gako bamoyo anya kwairu chinguru chioko gambera abantu bande bagambera sobuya in Jesus name ewa gako bamoyo rosio rogendo ruao bantu bande mbale batategeko gade kanisa nande batategeko mumanya Nyasaye esababu nireri ngekero barakwe niko turabe tukubasabira na kuna gotebanga Bwana weka roho yake mahali pema namna gani ntuma etento igotikara to gosabera igo ntugo tokotebanga omanene atarana chekina no kware bono gwanje kwoti okora kase family yatigaira arari family to gosabera ayentuli gosabera ngomana na chenji chitabi chiao rosi chitabi kore moyo ekera matuka mabatara akoranga ki 12 verse 7 Ecclesiastes mono abasacha mbata getiko liginya na bakungu bake kabasacha na abangi onyene chikwa kyagaterira mwarora basacha baijiro lakini igante benga nombe to moyo matiangi weka goikoi gupesi akoretengagi Elio orotundo iranase liroba una ruarenge no moikoira negochia sinya sae olio yoruete igekero Omonto akure omoikanga yoko genda igonya gokorengera linganto nakugosabira ngo moiko oni nsaure ayega bwie chandete na abandi mbali bakona kwega ninga kaboko nagokia ngano ningende kanisa ningende 146 verse 4 Psalms 146 verse 4 Psalms. Wangina Psalms ye imbuguki. Madara amara nya ko ngita belia ko rasinga nganga motore. Kumere chikurang korali. Korandi inde go sensia san korali. Okay, 146 verse 4 Psalms. Ekero omoiko rura so Omonto. Ere niga koirana samaroba asaruete wana seri tukelierio emeroberi yaye yego sira wana goko bamoyo omoiko tarasoka rosi omoroberi bwakonyoro gotoreka in Jesus name abantu mbaro gosunyu kumanyige ndo barengerereti akoigwatarerete nganje gakiaro nyetari nyarebe njanga ndo mukristo mokong njomete nyarebe ogerete njomete gusinga kiyabete yani tiganda koinyuriga ekero igore goika nyarebo yogo suiyete takakore tingaki 22 verse 12 Revelation 22 verse 12 Revelation yera bagina mbugu ligereria ninchi chebuango ndeta nengeria yana mona inje ningekero Omonto buno gokora kwae gwakora tengaki aye no chiko no rengereri nganyare benda chikotamera ingaki iyo nyare betakore tingaki kono igoro yao
Ewa 3 verse 20 Revelation. 3 verse 20 Revelation. Kotende arona abanyora. Nale ko chike crusade. Ngocha mungane ngebona monga niga. Ko chimosa sio banza ngereri. Nga. Ligereria. No tenene aye. Ayo tenene. Agoteba. Teba mune ekiwaso mo madere na tegerera. Ligereria. Ninte negesia ligotura. Omonto kara iweli yogiri ane na konyigorera. Ninso asare. Nindagera monere. Nere aragera monanji. Haleluya. Bibiri teligo teba ngabantu kabara iwe. Iyego teba ngomonto kara korenga ki. Ande iwa. Abantu bali bakona kabarakia abande ebikuku kwa magongo na uba basuyete kanisa. Matekero igorego ika kila mtu atauchukua mzigo wa nani? If you want to confirm 14 verse 12 Romans. 14 verse 12 Romans. Aseigo. Kero monto binatoka anseta abande bateneine. Nache kwane rero manyene asobo sibwa Nyasaye na kila mtu atauchukua na kila mtu atatoa mbele za Mungu. Wana wako ba moyo tago tamero Omonto nande ngacha kanyora iga koko iwo mondo batabanga nyare bonsuite ko kanisa ngoma tena kabero mokristo nganyare bagacha kange chinka mutigere kanisa ine sa ini ngoyo mogechati nere konyago sasima ekiagara yare gotukanga Nyasaye go sasima kanisa ne yabantu barenga ngibona ora sasimero Omonto atabwa tiesa okoira anda bande balengo bata ngoma te kanisa ne enkoro ngai gono utachie kanisa ngabako ngumbo iyo aye wana ko manyekio koroke kanisa 17 verse 9 Jeremiah 17 verse 9 Jeremiah Agashukuru ngo batabine enkoro nigere ngainereria mono goetanie bintu byonse ande gere sare kukegima ningora nyare bunere ngana kitata ningoranye manya bunere monto tayo ko manya enkoro bune kore tengaki ande ta koro ke enkori kanisa lakini no saregete ngirende kiagera te Nyasaye akatebisura mani amu agakire kanisa Isaka sangere materials yakabeka nse akamatebinga azengenjo goitira manyinga y'abantu mono ayetiga mangana yoko agacha omomuro akorengaki ngakirenda tabatebetinga na mutagacha enkoronero matira kini nayo kuna gonja unjura nebuku muno tagete mate buku teri gocha so tagete nayo gocha se buku ekorengaki anda bantu mbale bebisete akunya goteba nganjo manyete kwanza nje tinta itiko tagarere njiri nane tinta itiko toreka nane no Nyasaye na manyete ngatinta geti o manyete buno tatageti goikosire buno tatageti no yo ndo tagete lakini yo tatageti kuru enkora yaye o tagete ngegera ogokwa amatanga yara une kanisa naye goikosire buno tagete iko. If you want to confirm 2 verse 11 to 13 Romans Madena chako kuminga majika Nyasaye no nyabwata ikomi onya toliko nyakorera aina mangana bos. Number 2 abantu bali toko nyakoteba nga majiko Nyasaye ngekero yesa achete nga gasirete njeti manyetieri oyo ko ngaina nga majiko na asirete amajika asirete na ali amusa ali omontare ko kare bibe oire gento yachikorugo gentoki eke ngwanso lakini amajiko ikomi Nyasaye ali gete ne kiara kiaye amajika ina arara to gambi. If you want to confirm 9 Orasini 9 verse 9 and 10 Deuteronomy no nyana kero musati ne ramajiko inse Nyasaye tamatebeti ngabaja chibao ngelinde naendo transfer ngori ke koruago cha akamatebi ngabacha naendo ndetere ndike. If you want to confirm 34 verse 1 Exodus some hiyo ngosoma umibere
11 mpaka 13. Ekiagera wanjereria tikoria sinyasaye. Nyasaye wanjereria ngoka iyororo. Bonsi abakorire bibe. Batali na machiko. Sire batali na machiko. Omaete goikosire buno otali na machiko igo. Na bonsi abakorire ebibe bare na machiko. Abali tobugata machiko na tokore bibe. Nabo bara na cheru. Nabo tora na cheru ekina. Goetera sa machiko ali omanyete. Verse 13. Na kitari abo bakoigwa machiko bare abanyeno boronge asobosyo bwa Nyasaye. Kurende mbali abagoikerania amachiko nabo barayagwe. Na kitari abo bakoigwa amachiko bare abanyene oboronge asobosyo bwa Nyasaye. Kurende mbali bagoikerania amachiko. Nabo Isoma barayagwe. Na ubara ego boronge igama jika Nyasaye ekero tuko yasoma goikato yaikerani bali bagate abanga majiko na asire tekero yesa chete 5 verse 17 Matayo 5 verse 17 Matayo Timo kaganga ni gona asire gosalia majiko osamangana ababani Kinche tiko bisalia korende asoko bikerania igakara yesa gocha igachete goikerania machiko na mangana babani ayaya asirete chinga ki yesa chete igoro yao akaro igorera ike noche koiraneri buno manyete ekiagara bibilia batebanga nainda mangana ya maya yoboruoti nara ndi gwenseons na asebisa kubionsi kabakirori eribwango mahali akarenga ki ochiche ewa familia siringi Moses otigire family ye igayetiga asobosibwo manene kera bengonde nari nyasa saitani ara soime yaye asoe kuna kobanyuga ntwaso mariringa marigabo tagusira busa ngacha konyoranga ekero montare moyo natangita mangana mangi ekero montasirire mechando chiere yacha Muswadira twalira nare gari onte binga kero masacha aringe moyo ona areko matenga no kutinkorera agacha agakurende kyara makwiri arono ari ngara kinyo mate kero na chandikire buya iyongo ake hesabu narenge ri ngara kini gaki anya naringa ngatangorero monyu ewa moreri ataranganya atige bintu bichandegete igari rikwarenga sobutete murabona siase go chigo chaka tokororo buya bwa moreri abangena bali abasacha bare moyo no nyoro morebi tokororo buya bwa kare moyo aise ko butuka moyo libagari liria ya litigare goikaroro le merema gakorire kobana bangena gagitiga ndababuri munoroje gwa karosa ige kiagere kieni yasirire irabanga nane no nyambo no se inokare okaganyito kunyakorenga na kaingo chio montambo lieta gakinora gwenere omwana ndara eta na karetika ye muna lero babwate chiredio anyore koruegesa nyakundi obekire ebigari byao toko mourere iyo bono nyomo gakondo okonya netaga korenta akorendere ta masikani gaki no nyoro morebi no are gaki go bono mbobe omaete igwa abantu abange bali abasacha babo bakonywa taringa gaichaga agachaka konywa mukungu oyora injera kabako na gokwana kona komorire liare naki kibono kororekana igayuga ki pepu bono koranga omatenga yaya gona eta basani bamenia lakini nabakani ngatindi konyunje naruona acha itukorinderia kabere nande kwaro kona komenta ke kyaro borweire mbole boko komenta libaga bogokea agote abingo manyete amarune stress yakogera chicha stress yeite gokonyora yaerire bona biasara bya marumbi kora tingagi omaete ke seguacha naria nyumano stress yeite kora tingagi bona korumaega ngwa manyete ngangonyuare gose ngwa manyete ngwa mwanjete bona lende ko kwa mwanjete inkiota ko mwanjera paka makweli akorenga ki ono limo waka marua tago siva akamarua paka koreme akamarua bona jinsa jikora tenga ki ngiogo siveraga ki 27 verse 25 Jeremiah 25 verse 27 Jeremiah
Elio ngatebigwa nga mbatebia mang'ana aya naro manene bw'emeganda Nyasaye bw'aba Israeli agoteba kanywe motinde na moroke mowense na timo imoka naende asenge ncho yesegi ndareta segatia ino bono gokonywa ayakanywa marupa kakore ng'aki areme lakini yomanyenga esegi nekorete ng'aki muna wana embura yarachire gikaiga kwamanyire koira na gosina yera aire maete manene gago 40 buyo okia serikara batirire akuru akorijania keiga kiasi elindo tego monu gojirogora sa macha akorua amacha gocha goiko nara manyenga ya no marebia etensemo eiwa mugutasali gongai angana maya sendo na chake ile siasa ego na changa nyora bana siasa batatuwe kaini bana siasa agara ko uri baganga teneno kwane ri bagagwe kwana osako kwana oyo motoma yako imoko chaka ko choriyo yoregeti omaete kerogo choriyo yoregeti oine rokonia ekiagera buno ko mokwana abangena no bara bakubona garati nkiera bana goteba gotokora gotari yuro ane go kiabatari yakaro igo ko bainyolia nganera na korete ngaki kabangena tiana baboli toraro sia Amandazi twenzi toire chiro tuyoko na koni ejirani ya atiga Amandazi aye agenda gotara ekasuta megocha na yangira agore ngase yo madenga njugo jankogese oyonje timati ko senkogesari Abanasiasa kero montao ni Amandazi aye elina liobo buibora arorekane in Jesus name bari bago campaign omochando karasa banta bago campaign bataria babara rero ababono ngo somande bakoimoka mbali gokorabo igo monta ko eguri baga ngancho monto ntoma getugi naso agatenko boriare gosenge ntoki ekiagera getugi nero moate genta kabeka mon ochaka gochori omete moina amachori go ekiagera era tamo etigenta kubeka mon oyo ko etigento kabeka monu omorariere nando okorero aserie talia Yesu. If you want to confirm 3 verse 5 Mika 3 verse 5 Mika 3 ayana ro monene agoteba igoro yabo bani abo bakora abantu gochia sobo siru abo bagoteba nga omorembe noreo ekero bairwe gento barire korende bakoresegi asabuo batabaeti egento bakobeka monu bono tago koresegi asoyo otakoeti ayera ribu oyo buye kokoire ande bari bakorigio bogambiri ngana nerimo 75 verse 6 and 7 Psalms bari bakorigio bogambi aito montongo sokale orengera ringa kera abugate mandate ngai gonario lakini bibiri ngoruero mwerekeo ngoko ruo bogambi wegiro verse 6 and 7 obonene tiboli korwa moja gose korwa bosongo gose tiboli korwa se bitunwa bieroro Nyasaye nero kona chekina okeya oyomo noimokererio yonde igoro igongo korwa bogambi moigwete ekero Sauro achandeta Abaisiraeli ekero Abaisiraeli bari korera ekero gosoma mariko tulikorera bakorera Sauro barabuo bakorera Nyasaye lakini intu Kenya ekero maguta mentire ngotokorera ngorarera tole tware korera gochia soma nene amanene gari gotoigwa airanerio gosaba gwaito in Jesus name ewa egento na no tirikerense ye bono igase ya siasa goko igwa bantu bagokwa no Omonto gete takoronga bosina eko bareta royo koko bareta royo igona makweria gogotigati aya igwe se bakogenda gochi lakini kura yako ni siri ya nani
elio montacho omogambi goikatware ekadi 18 verse 18 Proverbs Biblia gateba ng'obomera nabubu gwatana n'abanene babere bono gatoko bomoyo elinya sato chorero omogambi goikakira omonto abe tayari gwake kura efamiri Biblia goteba omonene natinyekera riri gakorwa sama isamo amakwelita kobo nonya no kweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Amen. Kusabatule machero nyasaye bia manasinge chokwa kwanda manaintwe asiri yogiri koigweka magega tuamenye na mamichano ko ni kwa singe njobo tamanyanga nikikara sama liko bono wato igorere twasabire gatokorwa mangana ya basi chinkoro cheito ndeta atenya saye gotoko basobo gimo batukanye to gimo bwakara na kare erietari oli bakwe Moses yotigire familia ya magega twayere ntira sobo sibwao mongera Teresa obero moboraka monana tatenya saye twasabire ire libagari ya Moses ekero mongera kurigeria somo gakare guikaransa ekera abana bakurigeria setato mwabare guikaransa ekera abamwa Moses bakurigeria sare guikaransa bakorora Yesu linde lio gatoko bamoyo monena tokore ayara maya elinde kero kuri buroti bwao gwenyorera bangasirigesa ekero moyeboyora agendere twasabire oyora guikorire twasabira Yesu oyoro motorio ito. Amen. Get the point. Take a step forward.